bibo for di studionan di Tele Aruba na Pos Chikito. Feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaluna 12 di juni. Ami ta Andrew Vrolijk. Y ami ta Angie Dirks y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Tragedia riba lamá. Autoridadnan a logra scapa tres persona indocumentá na boca di Vader Piet, pero hunto cu esaki a saca tambe dos curpa sin bida for di lamá. Ademas, Minister di Asuntonan Economico a presenta awe e proyeccion economico 2023 pa 2024 cu ta uno positivo. Tambe, mil persona atende e di cinco edicion Di e evento kulinario karikativo Long Table Aruba ku e úniko mishon duna bèk na komunidat. Ademas, Kas di Kultura a selebrá e Luna di Orguyo ku dos evento bon atendí, esta e Pride Talks i e Pride on Stage. I den internashonal, tata di kuater muchanan ku a pèrdè den selva na Colombia a denunsiá e grupo guerillero FARC pa supuesto menasanan. I nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Den nos sekshon di suseso awe mainta un operashon di reskate a sosodé na Vader Piet despues ku un hòmber ilegal a pidi ousilio na trahadónan di Parke Nashonal Aruba. Tambe a enkontrá dos persona sin señal di bida ta drif riba awa banda di vários bulto di posiblemente droga. Nos reportero di suseso Wilfred van der Biesen tin e detayenan. Awe djaluna den oranan di ocho ora i diesinku di mainta, personal di Fundashon Parke Nashonal Aruba a bati alarma na sentro di polis ku un hende hòmber ku ta papia spañó a yega na un di e trahadó di nan, bisando ku madrugá el a drenta Aruba ilegalmente i ku dos di su kompañeronan ta mal pegá boi baranka. Mesora sentral di polis a kuminsá manda patruya, brandweer, personal di kustwacht i ambulans n'e sitio. Na yegada di unidatnan polisial a konfirmá ku awa dos hende hòmber bou di baranka, pero e situashon di lamá ta hopi malu i difísil pa nan mes reskatá nan. Personal di helikòpter di kuerpo polisial a logra maniobrá i a saka e dos hòmbernan aki. Mesora e personal di helikòpter a sigui buska I un poko mas pa nort a wak dos kurpa sin bida ta drif i basta bulto ku posibelmente droga den dje. Den bon kordinashon ku otro departamentonan a logra reskatá tres persona. Dos persona nan kurpa tambe a ser saká for di e kosta. Alabes outoridat a haya basta bulto ku posibel droga i tur a wòrdu konfiská. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia. Y nos ta sigui mesora cu Prome Minister di Aruba Sra. Evelyn Wever-Croes encarga cu Ministerio di Asuntonan General, Organisacion Gubernamental, Infrastructura y Planificacion Territorial su resumen di siman. Resumen di siman di Ministerio di Asuntonan General, Organisacion Gubernamental, Infrastructura y Planificacion Territorial. Prome Minister a ricibi cinco mucha di scol basico pa duna nan e oportunidad pa ta periodista pa un dia den sala di prensa di Gobierno di Aruba. The Hat Ladies di nos hermana isla di Corsou a bishita Prome Minister, un grupo di dama hopi elegante, social y profesional cu ta haci diferente obra caricativo pa nan comunidad y cu hopi amor. E damanan a gradici Prome Minister como un hende muhe pa e trabou cu ta haciendo pa Aruba. Durante un conferencia di prensa Prome Minister a elabora riba e evaluacion financiero y economico di IMF. IMF a remarca cu e recuperacion di Aruba ta impresionante. Importante pa menciona ta cu GDP a crece, debe a baha, desempleo tambe a baha, inflacion ta bahando y tin crecemento economico. Durante siman Prome Minister tabata presente na Cas di Cultura na unda cu Maria College a organisa un Culturele Kunstzinnige Vormingsdag caminda cada klas a presenta resultado di trabounan practico di henter e aña. Na un otro ocasion Prome Minister a organisa un conferencia di prensa den cual a trata e topico di BBO na frontera y simplificacion di impuesto riba importacion. Pa mas informacion bishita e pagina di Gabinete Wever-Croes. Debí ku e BBO na frontera por kousa un inflashon di 0.7%, a tuma e desishon di bin ku sierto kompensashonnan. Invoerrechten di vários produkto ta baha na 0%. Esaki ta enserá vários kuminda, aparato di energia limpi, transporte eléktriko, material di konstrukshon, material edukativo i mas. Prome Minister i Minister di Hustisia reuní ku San Nicolas Business Association riba diferente proyekto pa San Nicolas, entre otro seguridat, hotel, proyekto na Baby Beach i desaroyo kultural. Durante siman tambe Prome Minister tabatin un enkuentro na Archivo Nashonal Aruba riba e tema di historia di sklabitut na Aruba. Ta trahando riba plannan pa konmemorá e fecha promé di yüli ku ta 150 aña ku a abolí sklabitut na Aruba. Prome Minister konhuntamente ku Minister Endy Croes a risibí Brainer Lampe, Gerald Moreta i Dishondre Jacobs riba su kumpleaños pa entreg'é un rekonosementu pa nan hazaña inmenso durante Ronde van Aruba, den kual Brainer i Gerald a kore 72.2 kilometer huntu ku Dishondre ku ta riba ròlstul, hasiendo su soño bira un realidat. E siman aki Prome Minister tabata presente na selebrashon di Plataforma Veiligheid ku ta kumpliendo sinku aña. E sala tabata yená ku profeshonalnan di área sosial, área di hustisia i área di salubridat. Prome Minister a gradisí e profeshonalnan pa e bunita trabou ku nan ta hasi. Un otro reunion importante ku a tuma lugá ta ku Coördinatie Centrum Mensenhandel Mensensmokkel Aruba ku ta enkargá ku trabounan den kuadro di trafikashon di hende pa risibí nan jaarverslag ku ta enserá tur e tareanan ku nan a hasi kual ta impreshonante. Te otro siman pa un otro resumen di siman. Djaluna 12 di yüni 2023, Minister Geoffrey Wever hunto ku e Departamento di Asuntonan Ekonómiko, Komersio i Industria, DEICI, a presentá e Economic Outlook 2023-2024. E rapòrt aki ta duna un proyekshon di e estado di nos ekonomia basá riba e último informashonnan disponibel. Pa 2023 ta premirá un kresementu di 10.1% den término nominal di e Produkto Interno Bruto, e indikador pa midi aktividat ekonómiko. Ku un balor di 6.5 milyard florin, esaki ta 106.7% kompará ku e nivel na 2019, kual tabata 6.1 milyard florin. Minister Geoffrey Wever ta duna di konosé mas enkuanto e rapòrt presentá. Den e outlook di novèmber aña pasá a premirá, estimá un kresementu ekonómiko di 10%. Esaki despues di analisá datanan nobo a resultá na 11.4%, pues un kresementu adishonal di 1.4% ku ta hiba nos GDP na 97.5% kompará ku 2019. Ainda nos ta kompará e kresementu ku aña 2019, pasobra 2019 ta e aña ya promé ku pandemia i nos ta usa esaki pa benchmark kon nos pais a recover despues di despues di covid. Pa loke ta 2023, na novèmber e proyekshonnan tabata 4.5% kresementu nominal. Esaki awor despues di data nobo, despues di análisisnan mas profundo, a resultá den un estimashon di 10.1%. Pues ainda un kresementu muchu muchu mas positivo ku nos tabatin premirá na novèmber di aña pasá i ta hiba nos GDP na 107.3% kompará ku 2019, ku ta mi ta kere un sifra hopi positivo i esei ta ya e ta mas tantu driven dor di e performance di turismo, tambe invershonnan privá i consumption, total consumption di nos di nos pais. Mi lo elaborá un poko riba e sifranan turístiko, pero esaki lo bai ta algu ku Minister di Turismo na su debido tempu lo bai duna mas informashon riba dje. Pa loke ta 2024, e estimashon ta ku kresementu nominal kompará ku 2023 lo ta 4.6%, ku lo ta nifiká un kresementu di 102.3% kompará ku 2019. Dus e sifranan ta hopi positivo. Ora ku nos wak e grandesa, e grandura di nos, e grandura di nos ekonomia pa 2023, e estimashon ta ku esaki lo yega na 6.5 biyon florin i pa 2024 na 6.8 biyon florin. Si nos pone den den konteksto, den pa aña 2022, e bo ta kompará kada aña ku otro i e ta trese ora e kresementu nominal kuné. Nos ta wak ku ekonomia ta rekuperando, mi ta kere esei ta un desaroyo hopi positivo i ku e sifranan aki nos ta demostrá esei tambe. Ora bo wak, ya, ekonomia ta, nos ta midié den e GDP, dus e Gross Domestic Product, pero tambe nos ta monitor kontinuamente e sifranan di inflashon. Ora nos ta papia di kosto di bida, ora nos ta skucha diskushonnan den prensa, den medionan di komunikashon, den parlamento. Costo di bida ta un, ya, un topico hopi importante cu ta regarda nos tur y tin preocupacion tambe di gobierno di Aruba y ta desaroyonan cu nos ta monitor continuamente y, por ehempel, awor aki nos ta constata tambe cu e desaroyo di inflacion tambe ta bahando, dus e inflacion ta bahando. Nos ta wak pa 2023, e estimacion ta cu inflacion lo ta na 4.4% y pa 2024 na 3.2%. E expansion premira den actividad economico ta basa riba crecemento di nos industria turistico y crecemento di consumo y inversion priva. Esaki ta demostra confiansa den nos isla como destinacion turistico y tambe pa inversion. E proyeccion di crecemento di economia di Aruba ta den linea cu ultimo expectativa economico di Centrale Bank van Aruba, cu ta premira un crecemento economico di 9.1% den termino nominal den 2023. Y na mes momento e mandatario ta cita locual IMF a indica den rapport publica recientemente. Na 2019 nos tabatin 3.7 biyon di entrada y ya pa 2023 e estimacion ta cu esaki ta 4.9 biyon florin, cu un aumento di casi 130%, y pa 2024 e entrada ta estima na 5.1 biyon, cu ta un aumento di 135% compara cu 2019. Pues bo ta wak cu e economia ta mehorando y esey ta conta tambe ora nos ta analisa e cifra di consumo nacional y tambe inversion priva. Por ehempel, pa loke ta trata inversion priva, Departamento di Asunto Economico ta analisa diferente proyecto, ta papia cu diferente developers, diferente banco y asina ey ta wak, ta monitor kico ta inversion cu ta bay tuma luga den aña binidero y asina ta hasi hinca e informacion aki den modelo macroeconomico cu nos ta hantera na Departamento di Asunto Economico, e modelo Maruba, y esey ta duna ora e resultado cu nos ta presentando awe. Pues ta un trabou cu ta wordo haci door di analisa diferente data y papia cu diferente stakeholders den nos pais. The recently introduced business policy guidelines and the efforts to enhance transition to the digital economy are steps in the right direction. Pues IMF tambe ta pone den su rapport cu Aruba ta bay den direccion corecto. Ta un transicion, Aruba ta recuperando y mi ta wak tempo positivo nos dilanti. Y Judeska Briceño di Departamento di Asunto Economico, Comercio y Industria a splica un poco mas detaya riba e proyeccion di consumo nominal di 2023-2024, como tambe e proyeccion di importacion di e mesun aña. Un parti importante tambe cu nos tin den nos proyeccion ta e parti di consumo, caminda cu einan bo ta wak e parti priva y publico. Aki tambe ta tin un impacto riba nos GDP, pasobra cu einan bo ta wak tambe cu e consumo, aunke cu na 2020 door di pandemia el a nos baha basta hopi den esaki. Nos a ripara un recuperacion tiki-tiki na 2022, 2023 y 2024. Caminda cu nos ta cu nos yega na 2023 na un 4.8 miljard, cual cu ta nos riba 2.6% di nivel di 2019. Anto, esey ta duna nos tambe un idea di con nos consumo ta bayendo. Y tambe na 2024 nos ta premira un 4.5% di nivel di 2019. Un biaha mas, e proyeccion aki ta basa riba recuperacion di salario den e parti priva, sector priva, pero tambe den e parti publico, caminda cu nos ta caba na 2022 cu e parti priva a yega caba na salario na nivel di prome cu pandemia y awor mirando cu den sector publico tambe 2022 y 2023 tiki tiki nos ta ahustando e salario nan ta duna tambe cu nos ta sigui crece den parti di consumo. A la vez tambe nos ta tambe cu tambe ta debi na e premira, nos ta premira tambe un crecemento den mercado laboral cu ta relata na turismo y na inversion na proyecta y, por ultimo, tambe nos mes nos no por kita efecto di inflacion riba e salario nan tambe natuurlijk ta un parti di consumo. Un parti importante tambe ta cu nos ta tambe den parti di inversion, ta no solamente e proyecto nan cu ta den sector hotelero, cu eigenlijk ta un parti importante cu lo tin un influencia grandi riba nos GDP. Tambe dor di e pick-up den e sector turistico nos ta premira tambe un spin-off effect den nos actividadnan economico. Dus esey tambe mi kier a bisa cu no ta solamente e proyectonan pero corda cu semper tin un un pick-up den turismo tambe ta duna un spin-off effect riba nos actividadnan economico. Si nos wak e parti di importacion, cual cu ta e parti cu eigenlijk tambe tin su influencia, nos ta wak cu eigenlijk, pa mi splica un tiki, importacion ta crece semper hunto cu export, cu exportacion. Pakico? Un parti di exportacion ta vooral e parti di turismo y mas turismo nos tin den cantidad, ta mas demanda tambe e ta pidi pa importa mas producto, mas cuminda. Dus tur e den goods y servicio tambe. Dus p'esey nos ta wak tambe cu si bo wak ma bo nos a bota un grafiek tambe cu exportacion pa splica precies con e nan ta nan ta casi mescos cu otro. Caminda cu nos ta wak cu e importacion na binti 23 ta premira pa yega na un nivel di 122.5% di dos di nivel di 2019 y na 2024 e ta bira un plus ya 125.1% di nivel di 2019. Na mes momento, Minister Geoffrey Wever a anuncia un rebaho den productonan petrolero cu lo drenta na vigor desde djaranson 14 di juni 2023. Minister Wever a indica cu gasolin lo conoce un rebaho di 10.8 cent, cu lo bira 259 255.9 cent pa liter. Diesel lo baha cu 12.4 cent y lo bira 209.10 cent pa liter. Y kerosin lo lo conoce un reduccion di 11.7 cent cu lo bira 187 punto cent pa liter. E prijsnan ta inclui BBO y otro impuestonan. Pues, tene bon cuenta cu esaki, e prijs nobo di gasolin lo drenta na vigor djaranson awor 14 di juni. Y den fin di siman Parlamento Hubenil a celebra su 20 aña di existencia. Den e añanan cu a pasa e organisacion a guia varios hoben di 12 pa 23 aña, no solamente pa nan por bira un parlamentario of minister, sino pa nan ta bon prepara y bon representa pa cualkier oportunidad laboral of personal den futuro. Den e ocasion aki Prome Minister di Aruba Evelyn Wever-Croes a haci acto di presencia den celebracion y a felicita tur hoben cu e bunita labor desplega den Parlamento Hubenil. Awe Parlamento Hubenil ta selebrá 20 aña di eksistensia i mi ta tin e honor di partisipá den e anochi aki i pa gradisí nan i felisitá nan ku e logro importante den e 20 añanan aki. Parlamento Hubenil ta prepará nos hóbennan di 12 pa 23 aña pa diferente kos, no solamente pa bira parlamentario òf polítiko òf minister den futuro, pero pa nan ta mas sigur di nan mes, pa nan por ta bon presentá, pa nan por ta bon prepará pa tur kos den bida. I e trabou ku nan a hasi durante di e 20 añanan aki ta real, realmente hopi grandi. Mi a lansa un inisiativa awe den kual mi a invitá Parlamento Hubenil pa bira un stakeholder hubenil ofisial di gobièrnu. Pues ora ku tin temanan ku ta toka ku Parlamento Hubenil ta sinti ku ta toka nan, nan ta bin na mesa den gobièrnu, nan ta presentá nan puntonan i gobièrnu ta purba tene kuenta mas tantu posibel ku nan puntonan meskos ku nos ta hasi ku otro stakeholders manera Kámara di Komèrsio, ATIA, AHATA, etcetera. Nos a ekstendé e invitashon aki pasobra ku nos hóbennan ta hopi pashoná riba sierto temanan, por ehèmpel medio ambiente, enseñansa, temanan sosial, desaroyo, i eseinan ta kosnan ku nos ke skucha di nan, pasobra na fin di dia nos ta preparando e pais aki pa mañan nan tuma over. Nos mi ta kere ku esaki ta algu hopi importante i un inisiativa asina bo lo no lansa si bo no ta kere den nan. Mi ta kere den e grupo di hendenan aki, mi ta kere den kiko nan ta hasi ku nos hóbennan, nan ta prepará nan asina asina bon. Mi ta felicita nan un biaha mas y desea nan hopi exito den futuro. Ora nos bolbe Hospital di Aruba a duna sesion di informacion na tur esnan cu kier sa mas di e proceso di transplante di riñon. Y All to Court ta celebra e prome aña di e marca Houson na Aruba. Nos ta bek un djis, keda cu nos. Busca bo Banco di Caribe Tinacom Pone bo placa move cu bo Tinacom Cu mi Banco di Caribe Tinacom Ami mes por shop y paga online Exclusivamente pa e hobennan Yeah, yeah. Di 12 aña pa 17 aña Yeah, yeah. Usa bo cuenta pa bo tap tip swipe Yeah, yeah. y paga online Maneha bo placa For di trempan, check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe tin account Bo placa, bo libertad. Kon ta bai? Mi nòmber ta Paloma Osorio. Awe mi ke invitá bo un kurso ku nos ta bai tin na Savaneta. E kurso aki nan yama Finanzas den mi Hogar i nos ta bai ta entrante diesnuebe di yüni den e MFA di Savaneta. E fechanan ta bai ta dia diesnuebe di yüni, bintiseis di yüni i tres ku dies di yüli. Inskripshon ta kompletamente gratis. Pa esaki por manda nos un WhatsApp na nos number di telefon 5688848 òf por registrá via email na finansasdenmihogar@gmail.com. No pèrdè e oportunidat i inskribí awe mes! Setar ta lansa su servicionan cu mas hopi boshi data mes. Mas data cu Setar, chill chill vacila bandi pul TikTok. Una cu bo ta conexion non stop, boshi data mi no por stop. Mas data cu Setar, mas cu bo por imagina. E wegi data ta domina, busca di bo ban conecta. Mas data, mas data cu hybrid, mas data, mas data cu postpaid, mas data, mas data cu prepaid. Mas hopi boshi data na Setar. Creando conexion. Televidente danki pa keda ku nos. Resientemente a tuma lugar na Klínika di Diálisis di Horacio Oduber Hospital un seshon di informashon tokante transplante di riñon. Anualmente ta organisá e seshon aki pa asina tur esnan interesá, tambe esnan ku ya ta bezig ku tèst i tambe esnan ku ya ta riba lista pa hasi un transplante di riñon pa asina nan ta bon informá di e proseso kompleto. Un sala kompletamente yen unda hopi informashon a wòrdu duná i eksperensianan di pashènt a ser interkambiá. Awenochi des informatieavond nos ta purba pa haci tur aña, si por dos biaha pa aña, door di covid lamentablemente nos no por a haci esey. Eigenlijk nos kier a dus nos a invita e patientnan cu un familiar, esunnan cu ta bezig caba ta haci test pa bay riba e lista y esunnan cu eigenlijk ya sta riba e lista caba. Pa nan haya un tiki mas info. Ok, si nos pashèntnan ke bai pa un trasplante, nan mester ta den un kondishon físiko bon, stabil, nan mester ta compliant ku nan tratamentu, nan vògt intake, remedinan, afspraknan, nan tratamentu. Si un pashènt no ta compliant, eigenlijk, bo no por konfia ora e haña un rion, e ta bai tuma su remedinan manera mester ta. E por ta ku a nos ta bisa dòkter tal tal pashènt ta hopi yòn, e por bai riba lista òf e ta bin di dòkter fásil ta bisa no kuminsá e wèrkòp si ka kier. Oke, bo por bin riba lista, bo por haña un rion di un hende morto, un kadaver, dus un postmortal, òf si bo tin un hende, un donante ku por ta un familiar òf un amiga. Ya, bo por trese e persona, nos ta papia kuné, nos ta duna informashon, nos ta manda e dòkter di kas pa buska un verwijsbrief pa bai seka e nefro. E trasplantenan tur te awor aki ta tuma lugar na Hulanda, pasobra Aruba tin un konvenio ku Hulanda. Nos pashèntnan ta bai Amsterdam. Ora bo ta riba e lista bo mester ta semper kla, pasport, maleta, bo tin eksakto bo misa i bo. Bo begeleider tambe mester ta semper kla pa bai unda pa bai si i hou rekening ku ora bo bai kosnan akinan ta sigui. Si bo ta bai pa e region bo ta bai mas o menos tres luna. Mi ke gradisí mi team di dialise full nan tur a keda despues di nan shift pa yuda i especialmente e team di transplante mes e di test trahador social i e dokter. Di sigur esunnan ku a bin duna un prachi tur di nan mester agradesí. Nos semper t'ei. E 12 di yüni ta marka e fecha ku e inskripshonnan pa loke ta trata Avond Havo òf vwo ta habri online. Dor di yena e formulario ku tin ariba e wèpsait di avondhavo-vwo punto com por apliká, pero sí teniendo kuenta ku e dokumentonan ku tin ku entregá via di e wèpsait aki. Den un konferensia di prensa Ralph Cruz, direktor di Avond Havo Oranjestad, ta splika tur e detayenan pa loke ta trata inskripshon na Avond Havo òf vwo. Avond Havo tin lugá Pa tur studiante. Esensia ta pa bo tin diesshete aña, sí, diesshete aña bai ariba, bo ta bon bini serka nos. Banda di esei, un detaye ku tur hende ta puntra, Oí, ta kuantu e gasto ta pa bo bin e skol aki? Wèl, pa pone asina aki, pa kada materia, pa kada vak, nos tin un preis ku ta sinkuenta florin. Administratiekosten tambe ta sinkuenta florin i si bo ta den e aña di eksamen ta bini un sinkuenta florin èkstra. Laga nos duna un ehèmpel. Ban bisa bo a kaba bo mavo, bo ta bini serka nos pa shete vak. Outomátikamente esei ta shete be sinkuenta ta bira treshen i sinkuenta florin plus e administratiekosten ta bira total kuatershen florin pa bo drenta e aña eskolar. Pero bo tin bukinan pa bai kumpra tambe. Oke. E kaminda ku nos a manda bo pa bai buska e bukinan, nos ta duna dos adrès unda bo por bai buska e bukinan, e ta sali mas o ménos den treshen pa treshen i sinkuenta florin tambe. Huntu nos ta papiando di un sheteshen i sinkuenta pa ocheshen florin. Awor, Avond Havo, fuera di ta basta atraktivo pa su preis, serka nos bo por studia gratis. Kon esei ta anto si bo ta kobra nos un schoolgeld? Laat mi splika bo. Serka nos ta asina ku na avond havo pa kada raport voldoende ku bo tin, bo ta haya parti di bo inschrijfgeld bek. Bo prome raport ta sali voldoende, bo ta haya un kwart di bo inschrijfgeld bek. Bo di dos raport ta sali voldoende, mesun kos. Bo di tres raport ta sali voldoende, bo ta haya mitad di bo inschrijfgeld bek. Total, tur e loke bo a paga pa e shete vaknan, bo por hay'é bek. So, si abo tuma e desishon mi ta bai avond havo i bo ta desidido pa skor bon, haal bo rapòrtnan foldunde, outomátikamente, práktikamente, bo a studia por nada, grátis, serka nos. Awor nos tin un dos opshon tambe. Ban bisa ta toca bo e suerte cu bo ta dicidido y mane cu inscripcion a habri, bai inscribi. Den e prome siman ya bai inscribi caba. Tremendo. Den e grupo di studiantenan cu a inscribi tempran, nos ta saca un ganador pa cada leerjaar y pa cada locatie di nos scol. Pues, na San Nicolas tin un klas uno, nos ta saca un ganador di klas uno. Tin klas dos, un ganador di klas dos. Na Playa tambe, klas uno, dos y tres, nos ta saca un ganador. Y e ganador ey tambe ta haya su schoolgeld bek. Of es decir, e tin mester paga e mes. E ta haya un scholarship. E ta participa cerca nos kinan na school completamente gratis. Avond Havo sigur ta un oportunidad pa bo cu ta desea ni sigui bo studio di Havo den oranan di anochi, banda di bo trabou of banda di otro aseresnan cu bo tin, nos t'ey pa ricibi bo akinan na Avond Havo. Pa henter e conferencia di prensa por bishita nos pagina di Facebook y click riba e live dje conferencia aki. Adicionalmente meneer Kenny Meyers, adjunct directeur di Avond Havo San Nicolas, Tambe a kompartí algun informashon. Andrew y Autocar ta celebra nan prome aniversario di e auto marca Hozon na Aruba y cu regalo pa clientenan. Ademas di esaki tin mas marca di modelo cu ta incorporando na e famia. Director di All-to-Car Kenneth Wever ta elabora riba e campaña cu tin actualmente te ke luna di juni. Como tambe a presenta e autonan mas anticipa di Hozon, esta e Neta V y e Neta U Pro. Dos auto revolucionario cu lo redefini con nos ta core auto aki riba nos isla. Full full ekipa ku moonroof, kuero paden, power seating tur dos banda, bluetooth, pantaya pa muchanan entretené nan mes via di video lokual ku nan ke pone. Tur tur kos. Bo por sync bo telefon, bo por hasi tur tur kos den outo aki. Outo aki ta un outo eléktriko, bateria full kargá ta sinku shen kilometer. Dus bo ta kore mas ku un tanki di gasolin. Un tanki di gasolin ta entre 360 pa 380 kilometer. Adishonal mi por bisa ta bo ta save entre 500 pa 550 florin pa luna. Lokual si nos ta ofresé na e outo ku nos ta instalá e kargadó na nan kas òf na nan negoshi, dependé unda nan mes kier pa wòrdu instalá, nos ta inkluí esei den e preis. Dus ora mi ta papiando di e 59 mil, tin un gastu mínimo pa e instalator hasi e trabou di e koriente. Nos ta duna tres tipo di kargadó, esei ta 16 ampèr, 32 ampèr òf e intelligent charger ku ta un charger ku ta karga e outo den kuater ora. E 32 ta karga e outo den mas o ménos ocho ora i e 16 ta karga e outo den mas o ménos 11, 12 ora. Servisio ta un bia pa aña. Nos ta yama e kliente bien den pa nos chèk e brake padsnan i pa nos hasi un diagnóstiko riba e kòmpiuter. Dus bo no tin lokual nos yama e servisionan tradishonal kleine beurt, grote beurt, esei ta pa pasado. Bo por charge un ratu, pero e outo ta práktikamente eksigí mas di un ratu sí. E ta eksigí pa e ta bon kargá pa bo charge entre kuatro pa sinku ora. No a mane gasolin ku bo ta yena un ratu i babai. E ta bai tuma mas tempu. Y Angie, ora nos bolbe nos tin e di 5 edicion di Long Table Aruba 2023. Ademas, Cas di Cultura lo ta yen yen durante e evento di Pride Talks y Pride on Stage. Keda pendiente pa esaki tur aki un rato. Realisá bo kas ku un hipoteka di Aruba Bank. Kumpra, konstruí òf refinansiá. Ku un hipoteka na Aruba Bank, bo ta disfrutá di benefisionan manera, kumpra awor i kuminsá paga aki seis luna, interes na midí, finansiamentu te ku 30 aña, guia di eksperto den hipoteka. Kliente aprobá ta partisipá pa gana 15,000 florin. Biba un eksperiensia superior ku Aruba Bank. Abo sa kiko ta bo derecho komo pashènt? No pèrdè e chèns pa haña informashon serka di kas. Lo ta bai tin un charla tur siman riba djaranson for di luna di mei te ku yüli di shete or pa nuebe or di anochi. Meester Dòkter Jaber Dijkhoff lo duna un splikashon amplio mirando ku e charla aki ta uno interaktivo. E buki aki lo ta optenibel pa 35 florin. Esaki ta un invitashon personal. Nos ta warda bo. Hui! Supper de lot. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion papo. Ruminga den kushina. Ok, mi ta manda un di gainan di bia. Un di e gainan? Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai, ruminga haña, skorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Ma inta rabia si mi laga un dje gana bion sesei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Y continuando cu mucho mas informe, awe ta conmemora e 125 aña di independencia di Filipina for di pais di Spaña. Den oranan di mainta e comunidad Filipino cu ta biba aki na Aruba a reuni hunto na Wilhelmina Park pa celebra e fecha special aki cu un ceremonia protocolar. Na e ocasion aki, Prome Minister di Aruba, Evelyn Wever-Croes, a duna un discurso na e invitado indicando su aprecio na e comunidad cu semper a contribui pa hiba pais Aruba dilanti. And I hope that we can continue to count on your support for many, many more years. I would like to finish this address by extending my most heartfelt congratulations to the Aruban Filipino community. Binabati kita. Masha, masha pabien. Un pabien na tur Filipino ku ta biba aki na Aruba y henter mundo ku selebrashon di 125 aña di independensia di Spaña. Y aki na Aruba ta di 20 aña ku nan ta hisa e bandera y tin un akto seremonial protokolario aki na Wilhelmina Park. Filipinonan ta konosí den nos komunidat ya di mas ku 20 aña, di generashonnan kaba, y semper ta hendenan servisial, traha duru y ku tin un kurason grandi pa yuda otronan. Y mi ke gradisí tur filipino ku a laga nan kas, laga nan hogar pa bin establesé nan mes na Aruba y yuda nos den nos ekonomia. Aruba ta den rekuperashon, esaki ta danki na tur hende ku ta biba aki na Aruba y ohalá nan ku a kere den nos den bon tempu y den mal tempu, nan por sigui yuda nos pa desaroyá nos pais. Long Table Aruba, un evento kulinario karikativo presentá dor di Wind Creek Aruba, un biaha mas a surpasá tur ekspektativa, selebrando e di sinku edishon djadumingu último. E úniko sena balorá na 50,000 dòler pa Aruba, Long Table a presentá un sena kompletamente na blanku na 1000 persona i a anunsiá seis ganador e aña aki. E aña aki mas ku 40 organisashon lokal ku ta representá sea kuido di bestia, servisio di kuido humano, salud, humanidat, arte, edukashon i hubentut a inskribí pa partisipá na e video contest. E organisashon a entregá 10,000 dòler na kada un di e seis organisashonnan, un for di kada kategoria. Pueblo di Aruba a vota pa nan video favorito. E mishon di Wind Creek ta pa ta presente i envolví den e komunidat ku nos ta biba i operá aden. Asina señor Paul Gielen, General Manager di Wind Creek Aruba, a deklará. Mi kier kuminsá ku felisitá Wind Creek pa e trabou ku nan a hasi, pasobra loke ku bo weita 1000 persona riba e kaminda aki, bo no ta ni weita para akinan, bo ta weita unda mesanan ta kaba mes na kada banda. Tin un kantidat grandi di persona, pero mas bunita ta e inisiativa ku Wind Creek a kuminsá kuné. Nan awe inisialmente lo tabata 10,000 dòler pa sinku organisashon. Pero mirando ku nan a keda impaktá pa tur, nan a disidí di duna un èkstra. I pues tin seis organisashon ku a haya 10,000 dòler i esei ta algu hopi grandi. E ta un bunita inisiativa, danki na tur hende ku ta koperá pa hasi esaki posibel i espesialmente na empleadonan di Wind Creek ku awe ta kinanan voluntariamente dunando di nan tempu pa asina nos yuda e fundashonnan aki. Bon, e inisiativa aki nan a kuminsá, si mi no ta hera, shete aña pasá, pasobra nos a skip covid. I nos a pensa si un kos asina aki ta posibel. I internashonalmente tin long tables. Pero bo mester sa den nos mente si nos hasié nos ke hasié bigger, better. Por ta un tiki mas difísil ku nos hasié den kaya mes. I ya esaki ta e produkto di dje i nunka nos no a kambi'é. Kada bia nos a kambia e menú, nos a bira un tiki mas mihó, un tiki mas efishènt. Awe nos a kaba, mi ta kere ke set up ban di sinku ora i mei nei. Normalmente e ta ègt op e laatste nippertje. Pero ya, nos tin un monton di hende ku ta volunteer akinan, ke men nos ta make. E e hendenan ku bo ta wak akinan no ta nesesariamente waiter. Mi tin mi tin hende ku ta traha den accounting, nos tin tour managers ku ta traha akinan. Pero komo ehèmpel no, awe mainta den Aquarius bo ta wak full e team. Ku mi ta pasa ta bisa kòrda bon, un beki nos sei atrobe, ke men sin hende ku ta traha double shift, per letterlijk ta punch out. Nos ta bisa no, these are my voluntary hours ku ami ke duna bek na komunidat i i ku e team di Wind Creek. Ke men it's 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 amazing. Nos no ta forsa niun hende pa bin traha akinan, it's because they want to help. Nan mes a bisa mi ku kada aña nan ta bira mihó, kada biaha dor ku ya nan ta prepará den un par di ora no, pasobra ta mèrdia dje dosor de wei ta sera kaminda, te ora nan tin ku set up tur tur kos, esei ta riba su mes un rèkòrt. Mi ta konsiderá esei so kaba algu ku nos mester ta sumamente orguyoso di dje. Pero e echo ku e ticketnan ta uitverkocht den 15 minüt ta mustra e interes den komunidat i e deseo ku tur hende tin den komunidat pa yuda tambe. Mi ta kere ku esaki ta un evento ku ta trese tur e parti bunitanan aki huntu. I nos mester ta hopi orguyoso komo Aruba di dje. No, pa e hendenan ku ta sinta akinan, anto m'a bis'é riba tarima tambe. Hopi di nan tin sinku aña ta bin kaba. I i nan t'ei, nan ta fiel akinan, maske nos ta hisa preis kada biaha, i kada biaha ta bira un tiki mas karu, pero nos ta hasié pasobra nos ke duna mas fondo. Nos ni obviamente no tin ganashi akinan, i nos ta kontento ku nan ta keda support esaki. Mi ta kontento ku ya kaba nos tin un fecha ku ta otro aña, dia nuebe di yüni, ku nos lo ta akinan atrobe klabá pa duna servisio pa komunidat. Por último, mi no por nombra tur sponsor ku tin, pero tin hopi sponsor den e koki. Komo ehèmpel, e kuminda ku tin akinan ta wòrdu gesponsor dor di Caribbean Overseas, pero tambe hopi kos chikitu tambe di otro kompanianan ku tambe ta partisipá. Pero pa nan apoyo tambe ku nunka nan no ta kuestioná i semper nan ta bisa nos ta in all out. Men masha masha danki. E ganadornan di e concurso di video di Long Table Aruba 2023 ta lo siguiente, Categoria di Cuido di Bestia, Stichting Tortuga Aruba, Categoria Servicio di Cuido, Stichting Mickey's Foundation Aruba y Categoria di Salud, Grupo Curason Young Paradera. Categoria Humanidad y Arte, Creative Arts Aruba Stichting, Categoria Educacion di Hubentud, SC United. Y den e celebracion di e di seis aniversario di e compra di Renaissance Aruba, Wind Creek Hospitality tambe otorga 10,000 dollar na e di seis organisacion, cual ta Brighter Future Academy Foundation, cu a ricibi e siguiente cantidad mas halto di voto den tur categoria. Y cambiando di topico y den fin di siman a tuma lugar e evento di Pride on Stage. Na e ocasion aki e comunidad di LGBTQIA por a reuni hunto pa pasa un rato ameno y disfruta di e show den Cas di Cultura. Juni ta e luna di orguyo y esaki ta e di tres biaha cu Cas di Cultura ta celebra cu e evento di Pride on Stage. Lotte van den Heuvel, Project Leader Programming and Education di Cas di Cultura ta elabora ariba evento cu a tuma lugar den fin di siman dedica n'e Pride Month. Esaki ta e di tres aña ku Kas di Kultura ta hasi un evento pa e luna di orguyo, dus Pride Month. Anto Pride Month ta un international month ku kasi ful mundu ta selebrá den yüni. Esaki ta di dos aña ku nos tin Pride on Stage i e promé aña ayera dia nuebe nos ta tin Pride Talks ku nos a invitá dòkternan médiko, sikólogonan, social workers, hende ku ta den e komunidat pa duna un tiki mas informashon di tópikonan ku ta relevante pa e komunidat LGBTQAI plus. I awe nos tin Pride on Stage pa e di dos bia. Nos tin un audiovisual concert. Ku diferente artista, nos tin nos drag queens riba nos stage un biaha mas meskos ku aña pasá i nos tin un headliner ku ta Jairo featuring Sincoustic. Mi ta kere ta importante pa tur hende sa kiko ta Pride Month, kiko ta Luna di Orguyo, over di kiko e ta bai, kiko nos ta selebrá, kon el a, kiko e historia ta di dje tambe. Pero klaro ku si nos ke selebrá tambe, nos ke tira un fiesta, dus p'esei nos a disidí ku e aña aki nos ta hasi tur dos. Aña pasá nan a duna nos e feedback ku tòg nan lo ke skucha un tiki mas di kiko presis, ki informashon tin out there pa hendenan ku ta young tambe, ku ta coming out maybe, hendenan ku ta pensando ku por ta nan ke transition òf nan tin hopi pregunta, por ta nan tin issues ku nan mes òf tin mayornan ku ta struggling un tiki ku nan yu. Pa esei nos t'ei tambe. Mi ta ke E pa e komunidat LGBTQAI plus mi ta kere ta mesun importante ku tin allies. Allies ta hende ku no ta gay of ku no ta kai bou di e komunidat, pero nan ta hende ku ta fully okay kuné, ku ta open minded, ku ta support e grupo aki den e best way ku nan por. Dus por sa den nos foyer na e momento aki nos tin hopi hende ku no ta den e komunidat, nan ta famia, por ta nan konosé un hende, nan tin yu ku ta gay, nan tin yu ku ta transgender, Of ku ta queer or questioning of anything asina mi ta kere ta hopi importante ku nos ta realisa ku bo no mester ta gay pa ta kinan. Bo mester ta supportive, bo mester skucha un hende, bo no mester tin miedo, bo no mester tin miedo di e labels, nos mester kita e labels full di di esei ku hende mag di stima ken nan ke stima, nan mag di ta ken nan ke ta. Loke mi ta kere ta importante pa nos menshoná ta ku Pride ta pa tur hende, pero e no mester ta pa tur hende. Bo sa bo ta bon bini si bo ta haye leuk, si bo ta interesá, pero si e no ta pa bo, esei ta oké. Nos no ta forsa riba yun hende, nos ta tira un fiesta, anto mi ta papia namens Kas di Kultura awor aki. Nos tin, nos ta un lugá pa tur hende, nos ta un lugá pa. Pa misanan, nos ta un lugar pa skolnan, nos ta pa mucha, nos ta pa e dansschoolnan y muziekschoolnan, nos ta pa tur tur hende. Nos ta e centro di e e cultura akinan na Aruba. Dus nos ta serve na full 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 comunidad di Aruba cu ta e LGBTQAI plus tambe. Ora nos bolbe den nos segmento internacional, Donald Trump tin cu enfrenta cargonan federal den corte djamars. Y tambe Guardian Group cu otro exitoso Walk and Run. Nos tin mas informe na caminda. Keda cu nos, no bay un caminda. Spera dede ta ei paso esei. Pa kuminda si. Oh, trempan awe. Anto completo. Desayuno cu breakfast ta mesco, pero webo di Wendy's ta otro. Shete pa djesun sende, mihó breakfast Wendy's tin ne. Lelo lelo, breakfast di Wendy's si ta mihó cu di bo, mihó cu di bo. Wendy's, different inside and out. E kosnan chikito ta lanta mi tur mainta, e aroma di un dia nobo, e maravia di un salida di sol. No komprondé mi robes, mi no ta liber di preokupashon, pero mi sa ku mi no tin tempu di pèrdè. Rekuerdo bonita ta spera mi, tesoro pa diskubrí, pais pa bishitá, un futuro generashon pa guia ku amor, un man, un brasa, sonrisa ta warda pa sigui forma riba mi kara, lágrima ta kla pa sigui yuda mi surpasá e retonan inevitabel, plaser ta loko pa mi sigui sintié i tin un pas mental profundo na otro banda di e porta aki. Esaki ta pa mi. Awe, paso tin hopi mas bida pa mi biba. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Televidente danki pa keda ku nos. I den fin di siman a tuma lugar e evento grandi di Garden Group esta e Walk and Run 2023 ku mas di 1500 partisipante i un ambiente total e Walk and Run aki tabata un éksito rotundo. Michelle de Groot Commercial Manager di Garden Group ta elabora ariba e resultado pa ku e okashon aki. Nos ta sumamente contento cu e inscripcionnan con el a bay, e acogida cu nos a haña di pueblo di Aruba, di e runners, e walkers. E aña aki nos a surpasa 1500 participante, well nos ta super contento cu esey. Nos ta tin inscripcion a habri na mei, anto nos ta tin tres dia di registracion cu pago y buscamento di bib akinan na oficina. Dus a bai hopi hopi bon y awe manera boso por wak tin un ambiente fenomenal. Hopi hopi hende, hopi ambiente, dus hopi hopi great. Menciona esaki ta di nuebe edicion, dus otro aña nos ta bai ta preparando pa e di dies edicion y nos ta spera di haci esaki na un manera grandi pa nos duna bek na e personanan cu semper a support nos durante e ultimo nuebe añanan aki. E biaha aki atrobe nos ta tin dos distancia, nos ta tin e seis kilometer cu ta specialmente pa e runners pero tambe e walkersnan, dus tur hende cu ta cana tambe por participa den esaki y nos tin e dies kilometer. E dies kilometer a start seis or en punto y e seis kilometer a start seis or y cinco di mainta. Bon, nos ta semper wak e capacidad cu nos mes por carga, dus nos ta wak con con e acogida ta, nos ta wak si cu ta un di e runsnan cu ta hopi hopi popular na Aruba, dus who knows, por ta pa e di dies edicion nos ta haci'e un tiki mas grandi. E overall winners di e dies kilometer y seis kilometer cada un ta haña un pasashi pa bay participa na Corsou na nos My Guardian Group Walk and Run ayananan cu lo ta na october, na luna di october. E ten K runners e winner, overall winner lo ricibi un pasashi y un estadia full covered y e seis kilometer lo ricibi e pasashi paga. Mi kier a gradici di mes nos partnersnan, nos sponsorsnan, sin nan nos no por, no ta posibel pa nos pone un run asina grandi, pero tambe specialmente nos coleganan cu a traha sumamente duro riba esaki, no solamente awe pero henter siman nos tabata akinan te nuebe or di anochi tur dia, den tur area, den nan pauze, tur ora cu por nan ta nan ta yuda nos, dus mi kier a echt gradici nan di curason paso nos tin the best team akinan na Aruba. Un di e motibonan cu nos ta organisa e run aki ta paso Guardian Group ta echt support e parti di salud y movicion. Nos ta pensa cu ta cu como persona toch bo mester haci algo pa bo keda saludabel. Y un di e manera nan ta core y cana, pero durante e aña tambe nos ta nos ta support hopi otro instancianan, otro deportenan na Aruba. Y den nos segmento internacional awe, ex presidente di Italia, Silvio Berlusconi a fayece di un infeccion na pulmon. Ademas, tata di e cuatro muchanan rescata den selva di Colombia a haci algun denuncia contra di FARC. Tambe residentenan di Repúblika Dominikana ta hasiendo tur loke ta na alkanse pa kombatí e kalor insoportabel. Es mas, eks presidente Donald Trump ta enfrentá kargonan federal den korte mañan. Aldrich Werleman ku e detayenan. E tata di e kuater muchanan ku a reskatá den e selva na Colombia a papia ku prensa na salida di e hospital i a konta den detaye tur loke el a papia ku su yunan. Stephanie Valencia di Noticias Caracol ku e detayenan. Manuel Miller Ranoque es el papá de los niños rescatados. Fue dado de alta esta mañana debido a las afectaciones de salud que tuvo tras permanecer más de 30 días inmerso en la selva buscando a sus hijos. Contó lo primero que le dijo Leslie, la niña mayor, tras ser rescatados. Ella lo único que me aclara es que la mamá estuvo cuatro días viva. Entonces, antes de morir, la mamá le dice tal vez, váyanse y ustedes van a mirar quién es su papá y quién sí sabe que es amor de papá como se lo demostré a ustedes trayendo a mis hijos. Con las uñas aún cubiertas de tierra y algunos rasguños propios de la titánica labor de buscar en la espesa selva, relató lo primero que hizo cuando se encontró con sus hijos y el estado en el que los vio. Lo primero que agarro a la niña de 13 años, mm, no es tan fácil preguntarle porque los niños son 40 días que no han comido bien, no han podido dormir bien, entonces no he tenido la oportunidad de sacar la información porque de mi parte espero que los niños se recuperen bien. Reveló que su esposa Magdalena, quien murió en el accidente aéreo, y sus hijos iban en ese avión porque huían del territorio debido a amenazas de las disidencias de las FARC. Yo creo que yo voy a vivir de tiempo completo aquí en Bogotá porque tengo problemas y dificultades con el frente Carolina Ramírez que me está buscando para matar. Ah, eso es lo que iba a decir, porque cuando usted habla de seguridad es eso. Es eso, tengo amenazas. ¿Por qué tiene amenazas? Eh, porque para ellos yo soy un objetivo, yo tengo, digamos, más que eso, yo me conozco toda la zona. Que me va a mandar un personal que me busque aquí en Bogotá para que me mate. Y necesito la seguridad de mi vida y la de mis hijos. Dijo además que ese grupo armado ilegal intentó reclutar a sus dos hijas mayores. Aseguró que son represalias por las denuncias que ha hecho en contra de ellos. Yo nunca voy a estar de acuerdo con la FARC porque son unas personas que van ingresando niñitos de 14 años, niñitas de 13 años. Eso es una injusticia. No sé qué piensan esos animales. ¿Querían reclutar a sus hijos las FARC? Eso estaban pensando. Manuel Ranoque agradeció por la vida de sus hijos y la resistencia de los niños para sobrevivir. Afirmó que valió la pena cada minuto que estuvo en la selva buscándolos junto a las fuerzas militares y los indígenas rescatistas. E siman aki lo ta historico pa ex presidente Donald Trump cu ta campañando den varios estado den e fin di siman aki y den un di su discursonan el a referi na e ultimo denuncia aki como persecucion politico. E ex presidente tin cu enfrenta cargonan federal y mester aparece den corte djamarsa awo. Nos colega di CNN Shelley Molashi tin e ultimo informe. Witch hunt, witch hunt, scam, hoax. It's called election interference, and they're doing the best they can with it. Over the weekend, former President Donald Trump on the campaign trail making stops in Georgia and North Carolina following his recent federal indictment. While in Greensboro, the former president calling out the Biden administration for what he claimed is an abuse of power. The baseless indictment of me by the Biden administration's weaponized Department of Injustice will go down as among the most horrific abuses of power in the history of our country. This vicious persecution is a travesty of justice. Trump faces a total of 37 counts, including 31 counts of willful retention of national defense information and conspiracy with a top aide to allegedly hide documents from the government. If even half of it is true, then he's toast. It's a very detailed indictment, uh, and it's very, very damning. This is as devastating and specific of an indictment that I think I've ever seen. President Trump will have his day in court, but espionage charges are absolutely ridiculous. Whether you like Trump or not, he did not commit espionage. Former President Donald Trump is expected to travel to Miami on Monday ahead of his Tuesday court appearance, according to two sources, where he will meet with lawyers and discuss a Florida based legal team. I'm Shelley Malashi reporting. Ex prome minister di Italia, Silvio Berlusconi, a fayece na un edad di 86 aña na Hospital San Rafael. Na april, a hospitalisa Berlusconi pa infeccion di pulmon y complicacion cu tin di haber cu leukemia. Prome minister di Italia, Giorgia Meloni, a afirma cu Silvio Berlusconi ta un luchador y un di e personanan cu mas a influencia e historia di Italia. Republica Dominicana ta experienciando un calor inmenso den e dianan aki y e calor ta afectando e residentenan cu ta buscando tur medionan pa refresca. Hopi ta acudi n'e parkenan, sinta pafó di nan cas y hasta tin cu ta bay pasa dia banda di lamá caminda temperaturanan ta un tiki mas agradabel. Nos colega di Noticias SIN, Hector de la Cruz, tin e detayenan. Las altas temperaturas continuarán por al menos tres meses más, así lo confirmó la Oficina Nacional de Meteorología este domingo. Las temperaturas han estado bastante cálidas y la sensación eh, de calor es aún más. Eh, las temperaturas han estado oscilando, las mayores entre los 35 grados Celsius hasta los 38 grados Celsius. Y también a esto se le suma el fenómeno del niño que tiende a incrementar las temperaturas de los océanos. La situación es motivo para que algunos ciudadanos salgan a buscar un poco de aire fresco en cualquier zona de esparcimiento. Yo les suelto a las personas que salgan a disfrutar de los parques, que salgan a caminar, que no se queden encerrados. Siempre y cuando a compartir sanamente en familia. Uno tiene que ir así a los, a, los sitios así frescos para uno más, más o menos la mente uno, este, tenerla baja, el cuerpo también ahí. Noticias SIN realizó un recorrido por el malecón del Distrito Nacional, el de Santo Domingo Este y algunos parques, que este sábado se convirtieron en un lugar de escape donde muchas personas buscaban mitigar el fuerte calor. Porque el malecón hay mucha, mucho fresco, tú ves, están los belicos ahí, tú ves que uno bebe, se bebe su cervecita, oye su musiquita. Ya mire cómo está el sol, el sol está, eh, eh, está quemándonos, es porque toda esta basura, todo, esta, todos estos plásticos le está haciéndole daño al planeta. Las altas temperaturas representan también una amenaza para la salud, ya que no solo pueden incrementar los casos de deshidratación y cardiopatías, sino también cáncer de la piel. No hay que tomar mucha agua, tener ropa fresca, venir a refrescarse aquí al malecón, que está muy buena la temperatura y el área, está muy rica. Hay que venir a pasarse una tarde así para disipar el calor. Meteorología también indicó que un sistema de alta presión incide para mantener un ambiente caluroso, pero debido a los vientos del sureste se pueden presentar chubascos dispersos en el noroeste y la cordillera central. Ante la ola de calor que afecta a la República Dominicana, la ONAMED llamó a la ciudadanía a protegerse de los rayos del sol, a vestir ropa ligera y a consumir suficiente agua. Héctor de la Cruz, Noticias SIN. Aldrich Werleman, Telenoticia. Y televidente esaki tambe ta tur pa Telenoticia awe nochi sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi, te otro biaha.